بون السلام عليكم. كما قلت لكم البارح غادي نشرح لكم شويه لا سينيتيك كيميك حسب ما راني فاهم، نعطيكم شويه كيما قوانين ولي ديفينيسيون صارت يعني. الوغ تو دابور عندنا لو سوين ترانسفورماسيون كيميك، لو باساج دان ايتا انيسيال ا ليتا فينال نيسيسيتي ان طون بلو او موان لون. دروك التحول الكيميائي الباساج عندنا من الحاله الابتدائيه للحاله النهائيه يحتاج إلى وقت معين. دروك كيما نعرفو من بكري عندنا دو رياكسيون، عندنا رياكسيون رابيد و رياكسيون لون. لا رياكسيون رابيد تلكو لا رياكسيون دو دوساج و رياكسيون دو دوساج كيما كنا نديرو بكري كيما تاع المعايرة اللونية باش يتبدل هذاك اللون. شوفو نشوفو هذاك الزمن، نشوفو تغير اللون بالنسبة للزمن، تشوف في لحظة تسمى رياكسيون عندك صارت تري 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 رابيد. لا رياكسيون لو انا تلك لوكسيداسيون دو بلي بار دو ميتو الير كيما عندنا تاع اكسدة الحديد في الهواء كيما نقولو حنا صدى، هاديك تدي شهر شهرين ثلاثة باش الحديد يولي صدى. وعندنا ترانسفورماسيون دو كربون ديامون اون كربون غرافيت، هذه تدي بالست شهور ما نباليش اكسيتيرا. الوغ دون اون ايتود سينيتيك كوندوي ا لا ديمونستراسيون دو لا فيتيس دو رياكسيون اي دي فاكتور كي موديفي. تانيا عندنا انا الطابلو، هذا الطابلو يمثلنا ولا بريزونت طريقة حساب كمية المادة المتحولة أو المتشكلة بدلالة الحالة الفيزيائية تاعها. Alors le tableau ci-dessus présente des façons de mesurer la quantité de matière transformée ou formée en fonction de l'état physique de la substance à mesurer. كما نعرفو عنا الحالات فيزيائية نعرفو هنايا عنا السوليد و ليكيد و الغاز، و عنا حاجة زيادة هي سوليسيون أكوز. دروك ليطا فيزيك سوليد عنا ميزيغ دو كونتيتي، عنا اون ماس و عنا نومبر دو بارتيكول. بالنسبة لليكيد عنا ماس و الفوليوم نومبر دو بارتيكول. بالنسبة للغاز عنا لا ماس ولا فوليم ولا بريسيون ولا كونسونتراسيون و نومبر دو بارتيكول. وبالنسبة للسوليسيون اكوز عنا لا كونسونتراسيون. عنا لا فيتاس جينيرال بار لا كونسونتراسيون دو فورماسيون و ديسباريسيون. دونك شنقولو اون سيكو كور دان رياكسيون شيميك دي رياكتيف entrant en relation pour former des produits. La vitesse de réaction correspond au rythme de cette réaction, c'est-à-dire au rythme de transformation des réactifs, disparition, ou de formation des produits, apparition, soit la relation suivante. Les réactifs produits expérimentalement on peut suivre l'évolution de concentration de réactifs ou des produits en fonction de temps. Le graphe ce sera comme celui qui attend le graphe n'a pas oublié. Le graphe met la qui a repris. Le graphe voit la concentration midel zemen. Concentration dans les produits et dans les réactifs. Alors, la concentration de les réactifs se diminue, la concentration dans les produits se augmente. Alors, la vitesse dans les réactifs est en baisse, ou la réactif, la vitesse dans les produits est en baisse. Alors, il est évident qu'une réaction prend un certain temps pour se réaliser. La vitesse d'une réaction chimique V est là. Et le rapport entre la variation de la concentration et le temps. V, c'est la variation de concentration sur la variation de temps. Alors,
Dans un réaction, la variation de concentration de réactif est négative, le réactif disparaît. La variation de concentration des produits est positive, le produit apparaît. Selon cette convention, la vitesse de réaction est toujours positive. Qu'elle soit déterminée à partir des réactifs ou à partir des produits. Alors que cette réaction, les réchauffera. La vitesse ou la vitesse de réaction. La vitesse de réaction en indirect par le Wahed. سهل مهن اللي هو هذا كيقول لك كالكيلي ولا دوني ولا ديتيرميني ما تيقول لك ديتيرميني المهم لا فيتاس دو رياكسيون هذا هو هي لا فيتاس دو رياكسيون تساوي ان سور ا اللي هو ا هو عدد ستيكيومتري فوا لا فيتاس دو ا وتساوي ان سور بي هو عدد ستيكيومتري كذلك فوا VB وتساوي 1 sur C fois 1 sur C fois VC وتساوي 1 sur D fois VD وتساوي 1 fois E etc. هي متبع ومتبع على رياكسون تاعك وهذه ال VA و ال VB و ال VC و ال VD و ال VE هادو غير متساويين VA لا يساوي ال VB و ال VB لا يساوي ال VC وكذا وهي غادية والفي A والفي B والفي C كما قلنا من نجيبوهم هاودي عندي سمحوا لي عندي الفي A هاودي اللي هو موان دلتا دو كونسنتراسيون دو A سور دي تي وعنا في بي هاو دي موان دلتا بي على دلتا تي والفي سي هاو دي موان دلتا سي على دلتا تي توجور عنا إذا كانوا الرياكتيف قلنا توجور نسبقوهم بالموا وإذا كانوا برودوي نسبقوهم بالبلوس عنا في دي هاو دي راه بالبلوس تسمى بلوس دلتا ا سور دي تي والVE هادي اكسيتيرا هي غادي حسب لا رياكسيون اللي عندنا هنايا حسب لي برودوي اللي عندنا ولي رياكتيف اللي عندنا تسمى لا فيتاس دو رياكسيون تساوي كيما هنايا في ا هي موان دلتا لا كونسونطراسيون دو ا سور دي تي تسمى غادي تولي هنا موان ان سور ا دلتا كونسونطراسيون دو ا سور دي تي tout ça au moins 1 sur B etc. Oui, radia. Le deuxième exemple en phase aqueuse. On a AG plus plus 4 anastroa tatena AG anastroa plus. Donc la vitesse T seconde. On a 1 sur A. A rahna bin 1 tsma 1 ala 1 1 ناقص delta la concentration de AG plus sur DT ou tu sais oui ta zéouj il y a un nerfs ou à de la B ou le B la rarba moins 1 sur 4 la dérivée de concentration de 1 à 3 sur DT ou tu sais oui la dérivée de AG 1 à 3 plus à la DT madame la le coefficient stoichiometrique est 1 وعندنا المثال الثاني اكزوم فاز غازو المثال لا فاز غازو راكوز ديفيرونس بيناتهم شي حاجه كبيره نفس القانون يطبق شوالا عندنا هنا هنا وهنا هنا كما رانا نشوفو
عندنا في لاكوز شنو مديرينا؟ دايرينها عريضتين و ا جي بلس، تما لا كونسونطخاسيون تاع اكوز. و ليكزومبل فاز غازو شنو مديرينا؟ دي سي لو غون سي. لو غون سي هو شو؟ ولا هي ك لا كونسونطخاسيون. لا كونسونطخاسيون تساوي ان سور في، ماشي كيما لاكوز تساوي سي فوا في. مامو هكاك. دونك لا ديفيرونس بين اكاز و الغازو هو انه في لا كونسونطراسيون، اذا كان اكاز نديرو عارضتين، و اذا كان غاز غادي نديرو سي واللي هي ان سور في، باش نخدمو بالقانون تاع بي في ان ار تي. الوغ لا فيتيس موان دو لا رياكسيون، la vitesse moyenne de la réaction en V moyen tساوي V prime moins tساوي C2 moins C1 sur T2 à la T1. On a la vitesse moyenne. La vitesse moyenne qui me gonna V moyen tساوي V prime moins tساوي C2 moins C1 sur T2 moins T1. Donc c'est la vitesse moyenne, chaval. La bonne habile la vitesse de la réaction غير ثابتة. دروك لازم نحدو اكل مومون لي ميزيري، وين هذيك لا فيتيس نقدروا نميزيروها. دروك بهذا المبدا اون ابل فيتيس موان ان فيتيس تاع رياكسيون ميزيري سي انترفال دو طون. يعطونا انترفال دو طون باش نقدروا نحسبوا لا فيتيس موان. لا فيتيس موان دو فورماسيون دان برودوي اونتر لي l'instant T1 et T2 li gonna yatohom menna est donné par la réaction li gonna hadrok. Ou C1 et C2 représentent la concentration d'une substance impliquée dans une réaction en temps de respective T2 et T1. Donc yatohom a un graphe, ou yatohom a le temps, mais le graphe nahasbo ou l'andiro l'iskat ou nahawso la concentration C1 ou C2 ونخدمو بالقانون تاعنا عادي. دوزيامو عندنا لا فيتيس انستونطاني. هادي لا فيتيس انستونطاني دان رياكسيون ا اون مومون بريزي محدد دو لا رياكتيف دو لا رياكسيون. اي لا فيتيس انستونطاني الي ايغال ا لا بونت دو لا طونجونت دا ا لا كورب au point qui correspond à cet moment. Donc, quand on dit la vitesse instantanée, quand on dit la tangente à la graphe, on dit la vitesse instantanée. Donc, on dit la graphe, on dit la maadalat, même si on a la balise, on dit la tangente, on dit la blarouille. Donc, au début de la réaction, la vitesse instantanée est appelée vitesse initiale de la réaction. T est égal à 0. نروحوا للبارتي 2 تاع لا تاع السينيتيك كيميك. انا لو طون دي مي رياكسيون كيما كنسموه في التيرمينال زمن نصف التفاعل. لو طون دو دي مي رياكسيون تي دو مي اي لو طون نيسيسير ا فير دي كروات لا كونسونطراسيون دو رياكتيف دو مواتي. زمن نصف التفاعل هو وصول التفاعل هو التفاعل الكمية الماء قلت لها كمية الماء دا الكونسنتراسيون التركيز الى نصف تاع لا مواتي تاع. هاودي عندنا الجراف ونشوف بلي الكونسنتراسيون تاع التفاعل راهي نقص صحيح باش يعطينا برودوي. الوغ تيان دومي هي شاي هي ا لا كونسنتراسيون تاع ا في اللحظة زيرو وين نبدا نقسموها على زوج. هذه باش نقدروا نزيدو تي ان دومي من الكراف. مثلا يعطونا هنا هنا يبدا بالسيس. الو سيس سور دو تخوا. الو نحوسو على التربة وراهي ونديرو لها الاسقاط ونسيبو تي ان دومي. هذه في حالة عطاونا كراف،
في حالة إذا ما أعطوناش جراف عندها قانون نحسبه بها عادي. ألوغ كيما هادو هذا الديتاي غادي نفوتوه ولا نلخروه صح. فور ان رياكسيون امبليكي دو رياكتيف انا تاع معادلة طبقنا جوج تاع تاع لي برو رياكتيف متفاعلات لا فيتيس تاعها تساوي كا وهذا كا ثابت فلا كونسونطراسيون تاع ا فوا الفا فوا كونسونطراسيون تاع بي فوا اس بيتا. Le constant de proportionnalité K est appelé constant de vitesse. Les exposants alpha et bêta sont les ordres partiels de la réaction. Les ordres partiels ont mal à dire que je l'ordre est généralement un petit entier positif. On a 1 ou 2, 3, mais peut-être aussi nul. Il peut être 0. On dit que la réaction est ordre alpha par rapport à A et un ordre bêta par rapport à B. Je vous ai dit que albalbala on va dire en effet moi. On a les différents ordres de la réaction. Kinguna on a plusieurs ordres. On a les différents on a trois ordres. On a ordre 0, ordre 1, ordre 2. On a une double ordre 1. Les réactions d'ordre 0 sont celles dont la vitesse est indépendant de la concentration de réactifs. Pour une réaction A et B, A, B, on a vite moins la dérivée de la concentration de A sur la dérivée de temps. Vous voyez, tu sais, on a K, la concentration de A, 0 تساوي ك هادي قلناها الفوق تما عندنا موان دي لا ديريفي دو كونسنتراسيون سور لا ديريفي دو طون تساوي ك هكاك. غادي نجبدو دي تي راهي بالقسمة تجيب الضرب تبغى غادي تولي لا ديريفي دو كونسنتراسيون تاع ا تساوي موان ك دي تي. L'équation, c'est les lois de vitesse différentielle. Quand ça y est, donc, je vais les lois de vitesse intégrées. L'intégrale. Alors, l'intégrale, tu as dA, tu sais, l'intégrale, de 0 à 1, tu as moins k dt. مادام الكا كونستون غادي يخرج تما غادي تولي لنا موان كا لانتيغال تاع دي تي. الوغ لانتيغال تاع دي ا هي ا موان ا زيرو تما لا كونسونطراسيون ا بوان ا موان لا كونسونطراسيون دو ا زيرو تساوي موان كا تي موان زيرو. يخرج لنا هذا القانون نحاودوه لا كونسونطراسيون دو ا تساوي la concentration de A0 moins K de T. La dernière expression de la formation d'équation de droite Y tiré B plus MX dans la pente est moins K. Et les ordonnées à l'origine A, la concentration de A0. Donc, il y a un graphe. هذا اوردوني ا لوريجين ا زيرو صح والمنحنى هذاك لا بوينت هي موان كا. هذا لورد زيرو كش غادي نعرفو بلي اورد زيرو كي نشوفو على الاعمده عندنا ا و تي كي يكون عندنا الفوق ا وحده غادي نسموه لورد زيرو. دروك في السينيتيك شيمي كي تزبد لورد صايرك عندك تمرينه في جيبك تما اذا كان عندنا غير ا et la concentration fuga wahda غادي نقولوا c'est la cinétique d'ordre 0. متفاهمين alors le temps de demi réaction d'ordre 0 هذا زمن نصف تفاعل اللي قلنا كش نحاسبوه
Donc, floor 0, on peut calculer la valeur de TM2 à partir de la loi de vitesse intégrée pour une réaction d'ordre 0. Donc, la concentration de A sur la concentration de A0 moins K2T. On a dit TN2. TN2 est nisf de la concentration. C'est 50%. إذا كان فوق 100% تحت 50%، تسمى 50% شنو نرمزمولها؟ نرمزمولها 0.5 من واش؟ من لا كونسونطراسيون تاع أزيرو، تسمى نعوضو لا كونسونطراسيون أ ب 0.5 فوا لا كونسونطراسيون دو أزيرو، وتساوي لا كونسونطراسيون دو أزيرو موان ك تي أن دومي، عوض تي بتي أن دومي. متفاهمين؟ أيوا ونخرجو تولينا تي أن دومي تساوي أ كونسنتراسيون دو أ زيرو على دو ك، هذا القانون يحفظ. دوزيامون لي رياكسيون دورت أ أفيك لو ميم رياكسيون من أ ل بي كيما قلنا أن في تساوي لا ديريفي دو لا كونسنتراسيون دو أ سور دي تي تساوي K fois la concentration de A. On déclenche l'intégrale. On rajoute. On mourra. Maintenant, on a la dérivée de concentration A. بالنسبة la concentration de A, ça va dire on déclenche ln. Mais on déclenche ln de concentration de A moins ln de concentration A0, ça fait moins K de T. وعندنا ln a0 ln de a على ln de concentration de a sur ln de concentration de a0 تساوي moins k de t. هذه ديمونستراسيون تاع مات وانا نعملكم بلي مات خاطيني الو قانون نحفظوه ديريكت. دونك ln a concentration de a تساوي ln concentration de a0 moins k de t. هذا كي قلنا عطيني اللورد ولا كونسنتراسيون هاد اللورد ان نديرو هذا القانون والكا كونستو يعطوه لنا والا زيرو يعطوه لنا نورمالمون والا تاني والواحد منهم يقول نحسبهم. دروك سات اكسبسيون بروند لا فورمي دو دوات ايغريك تساوي بي بلس ام اكس او موان كا اي لا بونت تي اي لو طون اون سكوند. Ça y est, le temps est comme une seconde et ln a0 est d'ordonnée à l'origine. Donc, il y a un graphe qui est de l'ordre 1 ou l'ordre 0. Qui nous fait que ln de concentration de A toujours à dire que l'ordre 1. Ça y est, tu as mis. Oui, il y a un graphe, mais tu peux te faire. Ça y est, la pente est moins 2k, les halles constants. On a le temps de demi-réaction de l'ordre 1. Toujours le canon l'oul, ln, la concentration A0 sur A, la concentration de A, la concentration de A0, c'est moins k2t. Neuf ceci qui m'a dit comme l'oul, la concentration de A est 0,5 sur concentration de A0 sur. On passe à la concentration de A0 c'est moins K T1 demi. On a type T1 demi. On dit ln 0,5 c'est moins K de T1 demi. On sait oui, n'est-ce pas 0,793. Ln 0 est 0,793. Alors tous les T1 demi c'est 0,793 sur K. هذا تي ان دومي القانون تاعي يحفظ ديريكت سؤال العف صاي تعرف وين هو لوغ 1 لوغ 2 لوغ 0 كلشي يتحل لك صاي. دونك دون رياكسيون دوغ 1 لا دومي في دي لا دومي في نصف العمر اي ان تي بون دو دو لا كونسنتراسيون دو رياكتيف. انا لي رياكسيون دوغ 2 اون On considère encore une réaction de type
A implique B. Donc la vitesse de réaction est proportionnelle au carré de la concentration de A. Un vite, c'est moins la dérivée de la concentration AA sur la dérivée de temps. C8K, la concentration de A au carré. Un qui me gonne déroule l'intégrale, voilà. Après, soit ça mat. 3,1 sur la concentration de A, tout C8,1 sur la concentration de A0 plus K de T. Et de tenir par nous, nous avons deux. Par rapport à A, la pente est égale à K. Qui me l'oublie, qui est au moins K à des K. Et l'ordonnée de l'origine est 1 sur la concentration de A, 0. Yatona, nefs chez Yatona Mulhana. Donc, il chauffe le fougue 1 sur A, la fougue hors de ou la pente, et yaka. Alors, le temps de demi-réaction d'ordre 2. On peut également trouver le temps de demi-vie de réaction hors 2 en faisant les substitutions suivantes. On a 1 sur 1 demi A, la concentration de A0, c'est 1 sur 1 A, la concentration de A0 plus K tiens demi. On rajoute un demi, ou tout ça, oui, 1 sur K fois la concentration de A, 0. Le demi-V de réaction d'ordre 2 dépend de la concentration de A, comme dans le cas de la réaction d'ordre 0. Qui alors, في الشيمياء سينيتيك عندنا القانون الأول صح تاع لا رياكسيون لا فيتيس تاع لا رياكسيون شيميك ساهل نطبقوه. دوزيامو قلنا إذا كان عندنا غراف دو لا كونسونطراسيون تاع أ أون فونكسيون دو طون يعطينا دوات نقولو لا رياكسيون إي دور زيرو. وإذا كان الغراف تاع ألان دو كونسونطراسيون دو أ أون فونكسيون دو طون دوني دوات la réaction est en ordre 1. Si le graphe de 1 sur A, la concentration de A en fonction de temps donne une droite, la réaction est d'ordre 2. On a trois ordres. Ordre 0, ordre 1, ordre 2. On trouve le mouhala toujours tiens là. Il y a fait A, il y a fait ln de A, il y a fait 1 sur A. Je ne peux pas le faire dans l'ordre. Il y a fait l'ordre, mais il y a fait le jeu. هاني وجدت لكم طابلو فيه كارت القياس تاعهم. انا من لوط 1 اور 2 اور 2 والوضع على فيتاس لو فيتاس انتيغري والجرافيك دان دوات والكا واليونيتي تاع لوكا لازم نحفظوها ونصف العام على دومي في الطابلو سويفون ريزيم les propriétés déjà observées de la valeur de temps de mes réactions ainsi que la certaines propriétés de K. Dans le tableau, il y a les propriétés de K aux amener sur l'arbre, l'unité de K ou les remarques que l'induiront en fait. Et les facteurs influençant sur la vitesse d'une réaction. Le mouamilet est attiré à la surat à l'ma'adala. Il y a des dites sur la surat à ha. Le mouamilet est la température. La température est à la tala à la ha. À la tala à la ha. À la tala à la ha. Deuxièmement, on a la concentration ou la pression partielle. T'as les réactifs. Une réaction est généralement d'autant plus rapide qu'elles sont importantes. Donc, il y a la concentration, t'as les réactifs.
ولا زدنا رفعنا لا بريسيون بارسيال لا فيتيس تزيد. وعندنا ثالثا عندنا لو كونتاكت اونتر لي رياكتيف. اذا صرا تواصل بين لي رياكتيف غادي يتلامسو هذوك لي رياكتيف غادي السرعه تانية تزيد. وعندنا لا ناتور دو سولفون وديجا رانا حاضرين عليه من قبل. ودوزيامو لو كاتاليز. لو كاتاليز هو شغل جزء اخر. انا بزاف تاع لي كاتاليز هو الدور تاع كاتاليز كما نعرفو حنايا يزيد في سرعه التفاعل. يزيد في سرعه التفاعل لو بريزونطون سيغتان كوب اكسيلير بارفوا لي رياكسيون. صحيح. وخامس هو لا لوميير الضوء. سيغتان رياكسيون نو سون برودوزون افيك لا فيتيس appréciable qu'en présence de lumière comme par exemple un nombre de réactions radicalaires en chimie organique. Chimie organique, mais ça va nous le là. Oui, il y a un atonie les facteurs, il y a telle question telle, il y a les facteurs qui influencent sur la vitesse de réaction. Tu fais un truc pour moi, faites-moi une théâtre. هي هادو هما كاين خمسة ولا بلوس ما على باليش. il est évident que des facteurs tels que la surface de contact entre les réactifs ont un rôle extrêmement difficile à analyser de manière quantitative. Seuls seront des étudiants, ça donc étudiants, madame la ministre, un tableau niveau français. Oui, on a comme maintenant, ça peut aller en français, je suis à la fin de page. Oui, madame, on est là, non? J'espère à vous comme je suis là, parce que la vidéo de Tala Azla, ou à la police qui pose Tala Azla. وراني فاهم غير شوية. وانا واحد من طبيعي انا نبغي ندي قوانين ومن بعديها نحل تمرين ومن بعديها نزيد نفهم غاية. دروك نرى انت ما عندكش قوانين كي باغي تحل تمرين وكي باغي تفهم. دروك انا خممت فيكم ودرتكم هادو قوانين ولي ديفينيسيون وان شاء الله تحلو بهم التمرين ولا التيدي تاعنا. لا بروشين فوا ان شاء الله غادي نحلو التيدي وبالورقة والستيلو وديطايي وتفهموا غاية. ديجا انا نكون فاهم وتفهموا غاية. هاتو جي با لا راكم عندكم تيدي ولا ماش عندكم هنوريها لكم. هادي لافيش تيدي اكزو ان سهل دوني لا ديفيرون ديكسيسيون دو لا فيتيس. تما غادي نديرو لا فيتيس تاع لا رياكسيون بدالة مادة بدالة كونسونتراسيون الاولى ولو نومبر دو مول ou de pression partielle. Qui te met une pression partielle, à dire avec la loi du gaz parfait, ou à dire avec le PVNRT, ou tu fais comme au rythme. On a deux états, il y a qu'un aqueuse, ou il y a qu'un gaz. On tourne à chauffe-eau. Disons avec un solution ou chauffe-eau. XO2, tracer le cube, déterminer la vitesse moyenne. À l'instant T1 et T2, quand on a pris un peu de temps, calculer la vitesse instantanée T1 à T, c'est un système qui même un bout de tangente, mais il y a des. Au corps de réaction, ça a été un c'est gagnant. On déduit à cet instant la valeur de V1, la vitesse globale de réaction, donc on a pour la suite, T1 L'investité 2. J'espère que j'ai une vidéo. Abonnez. Vous direz j'aime ou partagez au maximum. On a bien oublié. Je suis tué en français. La plupart a dégoulé. Au quatrième, ça a dit possible que je me fasse un commentaire. Vous avez tous les plaisirs. Parce qu'on a la belle comme vous savez.